Les Chatburn Books, ce sont ces livres dont on a entendu parler et qu'il faudrait sans doute lire si on ne l'a pas encore fait. Ces livres qui nous sont transmis par toute notre culture, par toutes les cultures. Le Chatbird sur un bateau, sur un navire, c'est ce bel appareil de transmission par lequel le capitaine envoie des instructions très claires, non ambiguës, à ses mécaniciens pour leur permettre, en tout cas, de ne commettre jamais d'erreur, afin de garder le cap, le bon cap. Les livres de Chatburn, ce sont toujours ces livres qui sont présents à nos côtés. C'est notre patrimoine littéraire, celui qui nous permet de savoir où l'on va en sachant d'où l'on vient. Le Chatburn Book d'aujourd'hui, c'est Mélancolia, un poème de Victor Hugo qui parut en 1856 dans le recueil Les Contemplations. Dans ce poème, en alexandrin, Hugo va dénoncer les conditions de travail et pénibles des enfants de son époque. Il fait sans doute un peu penser aux Misérables de Victor Hugo. Ce Chatburn Book d'aujourd'hui nous est lu par le comédien Robin Renucci. Où vont tous ces enfants dont pas un seul ne rit? Ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules, ils s'en vont travailler 15 heures sous des meules. Ils vont, de l'aube au soir, faire éternellement dans la même prison le même mouvement, accroupis sous les dents d'une machine sombre. Monstres hideux qui mâchent on ne sait quoi dans l'ombre. Innocents dans un bagne, anges dans un enfer, ils travaillent. Tout est d'airain, tout est de fer, jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Ainsi qu'une pâleur, la cendre est sur leurs joues. Il fait à peine jour, ils sont déjà bien là, ils ne comprennent rien à leur destin, hélas. Ils semblent dire à Dieu, petits comme nous sommes, notre Père, voyez ce que nous font les hommes. Ô servitude infâme imposée à l'enfant! Rachitisme, travail dont le souffle étouffant défait ce qu'a fait Dieu, qui tue, œuvre insensée, la beauté sur les fronts, dans les cœurs, la pensée, et qui ferait, c'est là son fruit le plus certain, d'Apollon un bossu, de Voltaire un crétin. Travail mauvais qui prend l'âge tendre en sa serre, qui produit la richesse en créant la misère, qui se sert d'un enfant ainsi que d'un outil. Progrès dont on demande où va-t-il, que fait-il, qui brise la jeunesse en fleurs, qui donne, en somme, une âme à la machine et la retire à l'homme. Que ce travail haï des mères soit maudit, maudit comme le vice où l'on s'abattardit, maudit comme l'opprobre et comme le blasphème. Ô Dieu, qu'il soit maudit au nom du travail même, au nom du vrai travail, saint, fécond, généreux, qui fait le peuple libre et qui rend l'homme heureux. Le pesant chariot porte une énorme pierre. Le limonier, suant du mort à la croupière, tire et le roulier fouette et le pavé glissant monte et le cheval triste a le poitrail en sang. Il tire, traîne, geint, tire encore et s'arrête. Le fouet noir tourbillonne au-dessus de sa tête. C'est lundi. L'homme hier buvait au porcheron un vin plein de fureur, de cris et de jurons. Oh, quelle est donc la loi formidable qui livre l'être à l'être et la bête effarée à l'homme ivre? L'animal éperdu ne peut plus faire un pas, il sent l'ombre sur lui peser. Il ne sait pas, sous le bloc qui l'écrase et le fouet qui l'assomme, ce que lui veut la pierre et ce que lui veut l'homme. Et le roulier n'est plus qu'un orage de coups tombant sur ce forçat qui traîne les licous, qui souffre et ne connaît ni repos ni dimanche. Si la corde se casse, il frappe avec le manche, et si le fouet se casse, il frappe avec le pied. Et le cheval, tremblant, hagard, estropillé, baisse son cou lugubre et sa tête égarée. On entend sous les coups de la botte ferrée sonner le ventre nu du pauvre être muet. Il râle, tout à l'heure encore il remuait, mais il ne bouge plus et sa force est finie. Et les coups furieux pleuvent, son agonie tente un dernier effort.
son pied fait un écart, il tombe, et le voilà brisé sous le brancard. Et dans l'ombre, pendant que son bourreau redouble, il regarde quelqu'un de sa prunelle trouble, et l'on voit lentement s'éteindre, humble et terni, son œil plein de stupeur sombre de l'infini, où lui vaguement l'âme effrayante des choses.